Ahmad Jumadianto. Iya, ngelapor apa sini, Pak? Lapor masalah anak. Iya, cak mano, Pak, ceritanya? Cerita ini, dia ni kan ada kawan, kawannyo ni ngajak datanglah ke rumah samo yang mami yang dari Pekanbaru ni dengan samo neneknyo. Nak ngajak begawe. Nah, nak ngajak begawe, janjinyo gawe butik. Nah, gawe butik. Itu ceritonyo. Nah, dak tahu mak mano-mano. Apo dio keluhan anak aku ni? Jual katek HP. Nah, janjinyo nak dibelike HP. Nah, kalu memang sudah, katonyo sudah dibelike, cuman nomornyo belum ado. Alasannyo registrasi ulang apo di situ. Nah, dak tahu mak mano cerito. Pagi tadi, sekitar jam ini tadi, 1 tadi, nelpon mamangnyo di Batam. "Mang, minta tolong selamatke aku. Aku ni nak jualke wong." Oh, anak kamu tadi nelpon? Iyo, nak dijualke wong. "Tolong, Mang, selamatke aku dulu di Pekanbaru ni." Nah, itulah ceritonyo. Dia berangkat tu lah lama, Pak? Hari Senin jam 7 malam. Senin jam 7 malam. Belum sempat begawe, begawe lagi belum. Belum sempat begawe dia, Pak? Belum. Berangkat wong berapa, Pak? Wong tigo. Siapa bae tu, Pak? Ya, kawannyo tu lah. Dengan kawan-kawan. Kawannyo samo mami yang ngajak ini. Kawannyo tu jugo nak dijual jugo, Pak? Nah, kurang tahu man kawannyo. Wong mano yang ngajak, Pak? Daerah Kertapati. Siapa namanya, Pak? Kalu yang nak panggil ini Angel, EN. Yang ngajak itu, Pak? Iya.